Segundu órgaun soberanu tama iha resesu durante fulan rua, tanba ne'e iha deputadu sira ne'ebé mak hala'o funsionamentu atividade Parlamentu iha komisaun permanente, tanba ne'e komisaun permanente eleje ona deputada Domingas dos Santos sai sekretária komisaun, no António Benavides hanesan vise-sekretáriu. Liuhusi plenária Komisaun Permanente Tersa ne'e iha Parlamentu, membru deputadu iha Komisaun Permanente iha konsensus ba ho pakote úniku kandidatura. Ho lista úniku ne'e avansa ba votasaun liuhusi votu sekretu. Iha rezultadu votasaun sekretu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hateten, votasaun husi totál boletin de votus 29, votus 11, branku 0, abstensaun 4, kontra 1 no a favór 23. Husi totál de boletins de votu, 29, votus nulus, um voto, votus em branco, 0, abstenção, 4, contra, 1, a favor, 23. Nune'e ita eleje ona sekretáriu i vise-sekretáriu da mesa da Comissão Permanente. Nia dehan kandidatu ne'ebé mak eleje ba sekretária Komisaun Permanente mak deputada Domingas dos Santos no deputadu António de Sá Benavides nu'udar vise-sekretáriu Komisaun Permanente iha Parlamentu. Entretantu, deputada ne'ebé eleje ba sekretária Komisaun Permanente ne'e husi bankada PLP, no vise-sekretáriu deputadu António de Sá Benavides husi bankada PUDD. Deputadu sira ne'ebé mak iha Komisaun Permanente ne'e husi bankada Fretilin na'in 10, bankada CNRT na'in 10, bankada PLP na'in lima, PD na'in rua, KHUNTO na'in rua, bankada UDT na'in ida, PUDD na'in ida no Frente Mudansa na'in ida. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News. Subsídiu ne'ebé governu aprova iha Parlamentu Nasionál hodi apoiu ba estudante sira to'o agora seidauk ezekuta. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos, iha plenária Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Nia dehan asuntu ne'e atu aprezenta ba Komisaun Permanente, liuliu ba Ministériu Finansas ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, kona-ba subsídiu ba estudante sira. Tanbasá mak la kumpre lei ne'ebé Parlamentu aprova, i lamentasaun mosu barbarak, tanba fulan haat ka lima ona maibé seidauk ezekuta. Problema ne'e iha ne'ebé? Estudante nia direitu seidauk to'o iha sira, karik universidade mak halo problema ka finansas mak seidauk fó osan, tenke hatene didi'ak. Antes ne'e, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins Jerónimo haktuir propinas ba estudante sira em koordenasaun ho universitáriu sira hotu. Natalia Lopes, Madalena Horta, STL News.